Halleluiah. Tu hithiatsa upna hanga hehpihna tawh gupna kingah cih mawk peuhmah pen Topa in minthanna tang ta hen. Tua hi cianga tua lai-ah pen a tawp dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah hi ci. Ei bel tu laitak upna hangin hehpihna tawh gupna hong pia. Hih thu, hih hun nih i theih ding kisam ahi ve. Zuihna khong mawk gen phanphan thapai dih lo. Zui ding i cih pen bai a, na khempeuh nuntakna hiamin i nuntakna ahi na hoi zui pak uh le. Thuhilhna lian 10, a neu 10. Hei mawl napi-in na tat kei leh nakpi-in sat kul ahih manin tat masak ding thupi zaw hi. I nuntakna Pasian in hei tanga hong gen ahih cianga thu ngen ding, la sa ding, Lai Siangtho sim ding, na nuntakna kipuahpha ding, Topa maipha zong ding, kikhawm ding, thu ngen ding, piakhia ding, na nuntakna hiam ding, bun zetzet ding. Tua bel thupi. Aia, vantung gam na tun nadinga hoihna zuihna kici det kei pen Pasian in deih vet lo, hehpihna tawh hong piak gupkhiatna thu hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tun pai leuleu ni ei. Mangmuhna lian 20 a neu 4-ah Jesu a upna hangin cu a kithat mite kha ka mu hi. Tua hi pai ve. Hih lai-ah amaute hong thokik a, Khrist tawh kum 1000 sung ukna aana a nei khawm uh hi. Jesu leitungah hong kumin hih lai-ah Mangmuhna 19 ah sikciang khut tawh kumpi a sem hi ci. A lukhu tung le a puantung khempeuh ah kumpite kumpi, topate topa cihna tawh kumpi hong sem maw. Jesu in bang hanga kumpi sem hi leuleu ei. Hih a lutunga lai kisuang pen Judah mite kumpipa cih pen zahkona ahi ve. Hi kei teh a cihnopna uh ahi ve. Na kumpi ciangkhut ding pumpeng pia uh. Na kumpi lukhu ding ling lukhu. Na kumpi puan ding tidan kipiate puansan kisilhsak. Na khansau ta hen, cilphit a pang beng. Tua ciangah Judah mite kumpipa singlamteh tungah that in cih mipite otna pen Pilat in a bil ah ciamteh, tua pen a zak pen. Aina, Judah mite kumpipa singlamteh tungah that in a cih pen. Tua hi cianga Rom gam khempeuh a uk kumpi sim loh kumpi dang ka nei kei uh hi a cihteh, tua cianga hong lau kik inah, aw, note inah no thukham tawh khen un cinah a khut silin pia ahi ve. Aina, ka gennopna, Judah mite kumpipa cia that in cia awt uh pen Pilat in ciamteh lian ahi cianga singlamteh tungah a kikhaiteh Judah mite kumpipa cin Pilat hi at ahi ve. Siampi liante hong pai inah Judah mite kumpipa cin at ken, keimah in Judah mite kumpi hing cin at in ci ve. Kilamdang mate. Judah mite kumpipa cih takteh kumpi taktak a that uh. Keimah in Judah mite kumpipa hi cin at in cih takteh amah kici, mi in ci lo a ci nuam. Pilat in mang lo, kasa pen kasa bangin kip hi ci. Kumpipa, Judah mite kumpipa cih zahko pen kipsak ziau in hia kumpi hong sem ahi ve. Leitungah Jesu in kumpi semin Mangmuhna lian 20 dawimangpa taw nei lo kuam thuk sungah kikhesuk kum 1000 sung. Hih lai-ah kum 1000 mang, kum 1000 cih takteh ei calendar dana zong tuat luat ding hi khol kei maw. Pasian a dingin ni khat pen kum 1000, kum 1000 pen ni khat bang hi lel hi ci a ve. Tua i kikhop sung khong Pasian in kum 5000 ci leh amah thu hi ziau lel lai ve. A tua hi lel lai ve. Ei calendar khong tawh tuat ciaicuai dih khol lo ai ve. December ci khong amah vaisa lo tua. Tua hi cianga Jesu kumpi sem, Satan leitungah om lo kikhesuk hi mawk ai cianga nang nop lua inah hih teng na sim leu cin kikhansau lua in kum za a site a ngek sih kici zen ai. Hin cih taka kihing dan ai ve. Tuate leitangin thupha ngah inah hih lai-ah lenggah bawk khat hi ciacia a pha pen, hiah kum 1000 manna pen lenggah bawk khat pen pasal nih in hali zena zawng kei ci mawk ai. Nahtang kai khat pen hi cia pen hih lai-ah bawngkap khat in pen meikawi zena kai kei ci ai. Leitangin thupha ngah. Gulpi le naungekte kimawl, humpi le bawng. Om ai ve, Lai Siangtho ah hiah a mawk a dawt peuh nong sa kha duai mawi tengah. Naungekte le gulpite, gul gilote omkhawm bangmah kici lo hi mawk. Jesu omna munah maw. Amen. Lawmten hih lai-ah thu khat phuak uh ai ve. Nupa kitawngtawng khat. Kum 1000 manna na lawmpa tawh kimu kik le te na kiteng kik dia cia a ut nawn kei luai nge. Tua bel i behlap mawkmawk hi. Hina hih kum 1000 manna khitteh Mangmuhna a lian 20 a neu 7 pan 8 ah hong zui mai uh le Satan a kikhumna panin hong kikhahkhia kik a, leitungah a gal simpih ding pawl a zawn hi. Kum 1000 bei khitteh Satan a kikhumna pan kikhahkhia kikin leitungah gal simpih ding pawl a zawt leh bangzah ngah ci mawk hiam cileh seh 10 lakah seh kua ngah. Seh khat ngah lo, seh khat kua? Israel. Israel lo teng ngah hi ve. Israel lo teng khempeuh la Gentile kici. Hehpihna hunate bel pah lo maw? Hehpihna guai na ngaisin gupna piangthakte i na khamphat dan. Hell pan bek suakta hi lo na aw. Hih lai-ah 660 gimnate, gal kidona gimnate thuak kha lo hi mawk a ve, a meitungah kisengto mawk hi ve. A la om ve, hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding, en oh ka kawkna, van inn nuam ka ciah ciang hong tan Topa Jesu a hong dawn dinga maw, hi mah lo maw? Lungdam khut kilen ding, meitung ahi ve. Halleluiah. Piangthakte i hamphat dan pen hell pan bek suakta hi lo. Leitung gimna lianpite, anti khazihte nang tawh kisai lo, gal kidonate nang tawh kisai lo, gumnga i kitel ding vai veng hi ziau ei pawl pen i pianthak nak le. Halleluiah. Amen. Hei. Tua hi cianga hiah piangthak teng pen meitungah sengto phot, leitung gal kidona anti khazihte thuaksa. Hih bang kong tom gen hanga kum 7 ding hi ve. Tua ol ding maw? Ni 7 hi lo ven, kum 7 ci ven hi. Kum 7 gimna. Tua hi cianga hih teng thuak ding. Gal kidona hong om ding. Kuate le kuate hong kido ding, tom gen pak ni. 666 tawh a kiciamteh dawimangpa pawlte le Sabbath tawh kiciamtehte kivik ding ahi ve hi lai-ah. Tua lai-ah kidona pen pungte pawl hi lo. Fan zon kul lo. Nang nuclear te kizang thei lo ding. Leitung pilna kizang thei ngiat lo ding. Namsau tawh kidona hi ding. Tua hi ciangah tua 666 tawh Sabbath te tawh a kiciamtehte hong kivik dingin Topa hih lai-ah Israel mite lakah amah hong kipulak ta ding. Israel mite Topa in ompih ding. Halleluiah. Tua takteh hih lai-ah nite, Joel a lian 2 a neu 10 ah nite khahte sisan suak ci mawk ahi ve. Ni seh thum suah seh khat kekhia, khah seh thum suah seh khat kekhia. Koi lai? Tuipi sung tu. Tua a kete tuipi sung tu ahih cianga tui khempeuh khak kine thei nawn lo. Leitungah kihing nuam nawn loin, ai-a kisi thei nawn lo hih lai-ah. Mualte kei hong vukin, singte kei hong dengin, kisi nuam mahmah ding. Khuahun nuam lo hih lai-ah pen. Ni seh thum suah seh khat kekhia ahih cianga a taidante man nawn lo. Kha seh thum suah seh khat kekhia a taidan man nawn lo cianga zingsang nai 6 a nisuak pen sun 12 teh nisuak inah, nitak nai 3 teh tum kikin zan nai 9 khawngah suak veva. Aiteh calendar kizang thei nawn lo. Khasum san cih bang thei nawn lo. Mi khempeuh ko kiang mai leh CDM mang khin ci ai ve. Hoi. Tua hi cianga hiah khasum san cih bang thei nawn lo. Calendar kizang thei nawn lo. Hi zen e. Tua takteh mihing tapa lim cihna hiah Mate 24 a neu 29. Mihing tapa lim mei lakah hong kidawksuk ding. Vangliatna le minthanna tawh mihing tapa hong pai ding hi. Leitung mi khempeuh ci uh le dahin kap ding uh hi. Kinuam ding ci lo, kikap ding ci. Tua ciangah hih lai-ah pen, hih pen second coming kici. Hih pen rapture kici. Piangthakte lakna pen rapture kici. Hih pen second coming. Bang hang kikap hiam cih leh digali ciah ding, thukhen ding, tokhom kangah hong tu ding, thukhen ding hi ta. Hih bel piangthakte la ding, hih bel thukhen ding ahi ve. Tua hangah kikap ahi ve. Tua takteh bang ci ding, nidanga i si siosi thubulphuh hong tangtung ding, Philippi a lian 2 a neu 10, 11. Khuk khempeuh khuk dinin cu. Lei khempeuh in Topa ci ding hi. Tua lai-ah piangthak teng khuk hi lo ahi. Piangthak khempeuh lei hi lo, khuk nei khempeuh, lei nei khempeuh. Kawlten Jesu um maw, um lo? Um lo. Lei a nei uh na? Nei. Tua hi cianga lei khempeuh, khuk khempeuh Jesu mu ngiat dingin a khuk uh pen piangthaka thanga khuk ding hi lo, kikhepsuk ding. Amen. A lei un Topa aana tawh ci ding. A hiang gupna ngah tuan lo ding. Aana tawh kicisak ding. Tua cianga aana tawh kicihsak ma hehpihna hunah khatvei na khuk din, khatvei na khutlap, Topa na cih pen man nei mahmah. Gupna bek a kingah hi lo, leitungah thupha a kingah hi lai mawk hi ve guai. Halleluiah. Amen. Tua takteh Zekhariah a lian 14 a neu 4 ah Olive mualah Topa hong ding dinga ci uh le. Olive mual kitam ding hi. Topa Jesu vantung a kahtoh lai-in koi lai tawn hiam cileh Olive mual pana kahto ahih cianga a kahtohna zaw mah hong tuaksuk dingin Olive mual hong sik dingin Olive mual kitam ding ci. Zanglei suak ding, khuainun banga tui khia ding. Tua takteh koi ah hong tu ding? A lian a kang tokhom tungah hong tu ding. Hih tua takteh hiah, hih Mangmuhna a lian 20 a neu 11. A lian a kang tokhom tungah a tupa ka mu hi. Ama omna panin lei le vanleng kheng bangah a tunna mel kithei lo hi. Tua tokhomte mai-ah laibute a kilem ka mu hi. Tua ciangin tuipi sunga site tuipi in hong pusuah a, aina, misite gamate hong, misite muhnate hong pusuahkhia hi. Amaute gamtatna tawh thu a kikhen hi. Tua pen thawhkikna, piangthak lo hi lai-a si khempeuh teng hiah nauhsong khan hi teng thawhkikna. Bangzah nai ta? Lina. Hih linate vantung gam khat zong om nawn lo. Tua hi ciangah nidanga i guh i gospel gen masak pen guai aw, hoihtak ngaihsun leng. Ka zak cil lai, ka neu lai khawnga a lian a kang tokhom tungah Topa Jesu na tu ding, tua bel man mai ve, Mangmuhna lian 20 om. Leitung mi khempeuh tokhom mai-ah i veka ding ding i sih khit teh, hell na pai ding le van na pai ding pen na sih khit tua tokhom kang mai pan kitel pan ding. Tua ve nidanga i kihilh i gospel pai, i gospel gen. Tua hi cianga i sih khit teh tu le kel, veilam le ziatlam, hell na pai ding, van na pai ding pen tokhom kang i sih khit teh tokhom kang pan kithei pan ding. Hi mawk ahih cianga kei si leng vantung gam ka tung ding hi, halleluiah cia teci pang kuamah om lo, kipang ngam lo, pan ngam nang zong om lo, i kihilh zia tua dan hi lo. Tun Thang Khan Thawn gen pen tua hi lo. Hih tokhom kang mai-ah na din khak loh nadinga hehpihna hun a pai ding hi mawk a ve. I zaw i kibang lo. Tua ciang tokhom kang mai-a dingte pen hell tung dingte degree a kiciah hi ta ve. Hih pen nunung hi ta hi. Thawhkikna nam li. Khatna, Topa Jesu sih laitaka thote. Nihna, rapture meitung ang kumte piangthakte tho. Thumna, ngawngtanna tawh a thuak ngamte tho to. Lina, piangthak lote thawhna, thawhkikna nam li. Topan hong hopih ciat ta hen. Thukhenna nam nga ci uh le. Thukhenna nam nga lakah khatna pai pah ni. Dotna le dawnna tawh. Singlamteh tungah Jesu a sih nadinga a thukhenpa, tia tu ci, a thukhenpa kua? Ha? Pilat ahi sam kei ding maw bang? Jesu ci maw? Kei ka lungkham kei ve. I gen kei le tel lo tetek maw le. A thukhenpa kua? Hei, man lua. Thukhenna thuakpa kua? A deihna bang? Mihingten gupna i ngah nading. Khatvei lai. Thukhenpa kua? Pilat. Thukhenna thuakpa kua? A deihna bang? Mihingten gupna i ngah nading. Thukhenna ngana laka khatna. Thukhenna nihna, meitung thukhenna. Thukhen dingpa, tia tu ci kua hi leuleu? Jesu hi ei, tua bel man ta ei. No na ma ci mawk na hi ciang. Thukhen dingpa kua? Jesu. Thukhenna thuak dingte kuate? Piangthak gupna ngahte. Bang thukhen ding? Hell le van hi nawn sam lo hi lai-ah. Khamangthang bangzah hong tonpih? Piangthaksate, leitungah na nuntak lai-in bangteng sem na hiam cih tua hong pai ding ahi. Thei kha keng e, Topa, ken thei kha keng e, a ci ve. Na cihnop hangin bel Topan hong tel veve. Tai thei tuan kei nite, na keel phum hong kilang ding a cih pen hih lai-ah piangthaksate tungah Topa Jesu in ah ka gam le ka lei a dingin khamangthang ta dingin na bangteng nang kiu khatah bangteng na sem hiam cih a ngom ding ahi ve. Tua tak cianga la kik thei leng maw a cih pen lap lo lai ve. La kik thei leng maw. Aina, leitung nasepna na lungkim hiam hong ci le a ci ve le. Na lungkim takpi mah maw tua na gamtat dan pen. Bang kong gen kik nawn diam Topa ci ahi ve. Piangthaksate hih lai munah tampi tak vaipuak khat omsak ahi ve Topan. Topan hong hopih ciat ta hen. Si ding a khutguang masuan ding hong honpa mai mu ding maw? Ama dawnna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Si ding kihta ka hi kei ci ahi ve. Hih pa i muh loh hang a la a tel leng kithei siset. Khatna a sih ding teltaka thei. Nihna vantung gam a tun ding teltaka thei. Thumna khat beek tonpih lo ding maw? Khutguak masuan ding maw? Sin lungkha lang ci ahi ve. Topa, kei hong hi ci pai mai beng e. Zong kei sumpi zong ka khiat ngei se lopi. Ci hi maw kai ve. Tua hi cianga hih pen khamangthang hi na, hiah lukhu zong omsak pai ve. Hih pen Paul in ah a sih ding thei khol maw? In hiah kei pen a tawp dong tai ing, hong kigo ding, a sih ding a man tel. A yang hiah amah khamangthang lukhu, nuntakna lukhu in ah hiah ngak. Hih pen pasa, pasa khempeuh hi lo, pasa citak mahmahte. Pawlpi kem siate maw, pawlpi kepte hi lo, pawlpi kemte. Pasa khempeuh a kihawm ding hi lo. Gupna bel ngah e, i veka hehpihna hi na maw. Ia, tua ahi takpi mah hi. Tuate hih pen Jesu Khazih hanga piangthak veve lakah, piangthak tek na piang in ah nuntakna siangtho a nei deuh om ahi ve. Tep le muam, nek le dawn bek hi lo, lungsim kamtat kampau. La la sa thei lo, thu la ngen thei lo, thu gen thei nam la hi lo, a keyboard a guitar tum thei la hi lo. A yang a gamtat pum hoih ngiat en leng Jesu kimusuak hel dinga mi i thuai khong om hi e. La pau khol lo. I thuai ngiat, guai tua zong thupi sang e. Talent i neih khol kei leng a tuan khat pingpeng in a om leng hoih ding hi na. Ei, talent la nei lo, gilo sawnsawn. A nuntakna nak siangtho lo, kuamah tawh kitawng ngei ngiat lo. Min it ngiat hi mawk ai ve. Tua dan mi om ai ve. In, tua ten hiah lukhu khat hong khu ding. Hiah Jesu Khazih hanga ngawngtan na thuak hi lai-a te pawl. Tua gentehna in IS te i tantan te pawl dan hi te pawl hiah, tan te pawl hiah. Hih pen maltal thisen cin, maltal thisen a cih cianga Jesu sisan khit cianga a sang pen ai ve. Gentehna in Khup Topate bang kham tungah hong si, sangmangte sisan te pawl, si so si pai-a a si te pawl, hih lai-a khamangthang missionary pai-a a va si sente, tua pen Jesu sisan khit cianga sisan sang pen, Jesu si pen sang pen, tua khitte a zomah, tuate i lukhu, Jesu hanga a si ngiatte i lukhu hi na, hiah lukhu nam nga. Ei pawl, koi khu ding? Nang lukhu khu ding maw ei pawl? Ka neu lai-a, ka neu lai-a TBS CYC minah suangpi nungakten action hong pia hi ve. Hih kham lukhu khuk dan hong hi na, zong a lukhu dan lai tawh bawl uh in kilawm peuhmah hi ve. A mai uh a khat tek hong koih uh in ah, ken dikisakna lukhu ngah ing hong khu pah. A pa mah in, ken gualzawhna lukhu ngah ing hong khu pah. Khu to dial. A tawpna pen in, ken lukhu ngah lo kei aw, ci-in hong khasiat huai dia duai kei. Niangtui a kihawmte zong duh veva lo na piangin i ngah pak lo zong a nop lohna khat om ai ve. En phei leng la a duhgawh tawh kibang. Et loh dingte la a kisuang tawh kibangin, man i kizaihte kiging lo leng i khut a val kei dana. Man kizaih tawh kiging lo leng i khut om nang om lo val mawk ahi ve. Kiging lo leng la en kik leng mat pongten bang letlat. Nidang galkap lui man kizaih bang letlat mawk ina. Tua ciangah hih lai-ah ngai, ngai, ngai. Piangthak nang le keite pen, hehpihna tawh gupna ngahte pen hih lai-ah Topa adingin, halleluiah, gilkial khat adinga nang kisam, khuadam khat adinga nang kisam, thanem khat adinga nang kisam, lungleng khat adinga nang kisam. Kei ka gil a vah nak le pha zo cih bang piang thei lo. Nang hadawt kei i kik mawk, dai zin nene dai lengleng mawk in hadawt dawt cih bang thei lo. A kial luate phawk ding. Ka gen ve, no na man hong khak mawk in an hong khak lo na hih ciang ua. Tua hih ciangah gilkialte phawk ding, khuadamte phawk ding. Topa khamangthang khatah a vekin bel bang i hi zo ngeingai de, kiu khatah e. Amen. I vekin kei danin, i vekin hiah selpite dan khawng in ah, i vekin gospel pai leng ei teng kuan man zin hong do zo lo ding, baih lo ding. Zong nang na pai hang na mai-ah nupi nih val hong kikhawm lo ding. Kiapna na sapha zong kipai lo ding lai. A tua ciah i veka gospel pai hethat ding hi lo, baih lo ding. Lawmte an vak zong a baih ding hi lo. I an kam lim lai dep lai dep ciangah. Tua ciangah a thugen zakzak vive bek gawh Pasian nasem hi zenzen lo. Hih lam pana a thu a ngen khat mah kisam ve. Hei, ci hi ei guai, hih pen nungzuihna khat hel kha hang ei maw. Topan a hopih ciat ta hen. Thukhenna nihna hi ta, zo dekdek. Thukhenna thumna. A thukhen ding pa, anti Khazih. Thukhenna thuak dingte, ngai o. Hehpihna bel hi mah, ahi hang te ahi ve. Tua hi ka deih lo. Lawkite hi vet lo. Hehpihna bel hi mah, ahi hang te ahi ve hiah. Tua pen mittang ban. Gamtatna suangten gamtatna mah tawh laivuanna a neih ding Pasian gel ahi ve a deihna. Ei pen hehpihna sungah a diangte i ve. Thukhenna thumna, thukhenna lina, Mate 25, hih bel tawmkhat hong sau gen pian cu deuh dingin hong thutuam pian. Gentile thukhenna kici. Topa sun bang ci, ka gilkial laitakin an nong pia uh a, ka dangtak laitakin tui nong suah uh hi, thongkia-in ka om laitakin, zato lumin ka om laitakin, puan nei loin ka om laitakin, cika puan hong pia, ka mite tung na bawl uh, kei tung bawl, cika thong hong veh, ka mite tung, cika a tui hong suah, ka mite tung, ka mi a cih le kua, ei hi lo. Lai Siangtho hun khenna maw. 666 kihta a Israel galtaite. Gentehna in tun hi lai-ah tengkhawm phingpheng, a mivom mikang tengkhawm phingpheng hi veu cin maw. Tua dan tawh gen leng tel ni ci. Israel tawh, a Israel lo Gentile tawh tengkhawm uh in, a yang amau minam a kibat lo hang kithei. A lawmnu, a innvengnu, Israel nupinu, 666 kihta, amah kiciamteh lo ahih ciang kihta, galtai. Amah a venga Gentile nu bel galtai lo. Ahi hanga tua a vengnu a gilkial ding hi cin, buhsih khal khat le tuithawl khat va puak sim khiankhian, a vuak taktakte 666 galkapten thei ina, a an ne nu tawh a puak nu tawh that. Tuaten ka gilkial laitakin an nong pia uh a, ka dangtak laitakin tui nong suah hi, Topa gam nuamah paita un. Tua khat om kiukiau. Israel mite tunga thupha a bawlte. Tua hanga tun Abraham thupha ci a cianga Israel mite adinga thu ngetsak hi ve. A deihsak lua zong hi lo na, a sa kuat pian hi ve, thupha i ngah kha le a ci hi na. Zomite zong thunget nangawn sa kuat thunget om ai ve. Ngian pa mah thunget kawl ngian zang. A Israel te deihsak luai lo, Israel mite thupha pe leng en thupha ngah ding cih khat hi pian. Tua pen Lai Siangtho Abraham pana a paisuak, nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi, nang samsiate ka samsia ding hi cih pen tangtung mawk ahih cianga, tua ahih cianga Israel galtaite 666 kihta a galtaite, Gentile nupite in, piangthak lo Gentile nupite in thupha a bawlna hanga amau zong bel thuak pah sam maw. A kalah laitak bel hi ven, gentehna ding hoih khol kei ven. Tua gam sunga i thau tawite ci pak ni. Huhna va puak kha mawkmawk le hong ko Kawlgam a ten hong kithei le i lawmten hong dawm dek suai lo ding. Tua tawh kibang ka genteh nopna hi. He. Na, a dai ngan zi gen hi keng ei maw. A thupai zia tua dan ahi ve. Kumpi tawh kipawl lo peuhpeuh huhna va pia le, antang ip khat va pia le teh, hiah i lawm i pakapte nong khawi dek lo ding. 666 kihta a, aina, 666 kihta a Israel galtaite Gentile tenah huhna a va piak takteh, tui, keima min tawh tui vawt hai khat a suahte. Gospel ka pai ciang uh a, niangtui peuh nong op uh cianga keima min tawh tui vawt hai suahte thaman ngah ding hi ka cih teh, a taktak tua thupha gen hi lo ai ve. Hih thu a gen hi zaw ai ve. Ka lungdam lamdam a tua kong lot phei pak uh hi na. A thusim tua hi lo ai ve. Israel galtaite tungah thupha bawlte. Thukhenna, Gentile thukhenna cihna bangzahna, lina. Thukhenna ngana, a lian a kangto khom thukhenna hi. Zo ving e. Tua ahih manin hih lai-ah piangthak teng Jerusalem khuathak, tai 1000 le tai 500 pat le ci ai ve. A tehna tawh cin bang tawh kiteh hiam kithei lo. Hih lam kongkhakpi thum, hih lam kongkhakpi thum, hih lam kongkhakpi thum, hih lam kongkhakpi thum. Sawltak 12te minte le Israel beh 12te minte ki-at ding. Bang tawh kizem ding hiam cih leh suang manpha nam khempeuh tawh, mihing khut tawh a kibawl lo khaminpi. Bang tawh tang ding, lettik tawh, solar tawh tang lo ding, Topa vang tawh tang ding. Bang ci ding, nuam mahmah ding. Ei pau a tua tungsiah a laih puai om nawn lo. Nuam mahmah ding. Halleluiah. VC Mang in langphuahte tua lai-ah hong telsak ai ve. Tua mun nuamah zato le han om lo ci ai ve. Hi mai ve. Zato le han a om kei nak le vai veng le lai ve. Topa kiphat tawntung ding. Halleluiah. Hei, hih hell a pen tawntung meilipi hi na, piangthak lote hell a pai pen piangthakten a paisuk mu ding. Hell paiten zong van paite mutek ding, musensana kikhen ding hi mawk ai ve. A tapa piangthak lo hell a pai, a nu piangthak van a pai, nuamtuan lo khitui luanga paito hi mawk ai ve. Khitui luanga kikhen. A yang, hiah, Mangmuhna 21 a vekin simsuk lecin, amaute mit panin khitui khempeuh nulsak dinga dahna le kahnate phawkkha nawn lo ding hi. Hua lai-ah a lawmpa hell a pai, a kei a zi hell a pai, a ta hell a pai pen amah vangam a pai hanga mu mawk a cia, sai cia paisuk a cia, khitui luang kawmkawma pai ton, tua pen Topa Jesu hong paina a mit lawnsak phek, phawk nawn lo, kua zi kua ta om nawn lo hi ta hi. Tunin ute naute, namgimtui na thunkholna hiam? Laktohna i pa takpi ding hiam? Online pana ngaite hitaleh tunin tangthu danin ngaihsun kei ni. Amen. Theihna kigen hi loin i theihtanin hehpihna thu a kigen nuam ahi hi. Tua ahih maninah tuninah mopawi puan an kine veve te lakah pawi puan silh lopa kilawnkhia mawk ahi ve. An ne ciat uh hi. Ahi hang an ne veve te lakah kumpipa hong pai inah pawi puan silh lopa kilawnkhia hi. Tunin i pawlpi ciatciatah i vekin Jesu thu i zateka an i ne ciat hi. Ahi hang Khazih mopawi puan silh lo khat kilawnkhia veve hi. Tua ahih maninah namgimtui thunkhol ni cih tuninah tha kipia hang inah ka ngah ding uh hiam, ka kipiak tawm uh hinah worship-te tawh a hi theitaninah lakto in na om kha diam cih langsa nungin tuate i hunte pai toto ni maw? Halleluiah. Amen. Hun nunung hita. Hun nunung hita ute naute. Innkuan kiminah i piangthak hiam? I ta tawh, i nu tawh, i zi tawh, i innkuan kimin i pai ding hiam? Thupi mahmah ta hi. Piangthaka gupngah kim ciat ding, hehpihna sungah a lut ciat inah Topan thupha hong pia ta hen. Kiginkholh hun ta e, genkholhna tangtung zel. Ginkholh hun ta e, genkholhna tangtung zen. Mihing Tapa hong pai kik hong tai ta. Lungmuang hong nai hiam? Innsim pan khang lo in. Zan khoi nai ding, khua hong vak ding hi ta. Na hong vak ding hong khol ding, mo neipa hong pai ding, mi siangthote lam kawm a hong pai ciang. Lamto in na hong kha thiam, nang tel lo in ngen ngam lo. Khrist na dang bek hong deih hi. Mihingte nunna zong, mihingte nunna zong, makpal bang vul, makpal bang vul pah hi. Na lungdam ni, zong pang ni thei hi. Hun hoih a om lai-in, na kha a ding gel in, na kha hotdam in na om nading hiam? Amen. Na khuavak tui, na khuavak, na khuavak tui thun khol in, mo neipa hong pai ding, mi siangthote lam kawm a hong pai ciang. Lamto in na om kha thiam, nang tel lo ding ngai ngam lo. Khrist na tete hong deih hi. Tongkal gua bang hin sung, tongkal gua bang hin sung, na zai thahatna le na pilnate Topa a ding a sang hiam? Vaihawm ni hong tun ciang, vaihawm ni hong tun ciang, ama mai-ah na din, ama mai-ah na din ciang, na dim ngamna Khrist a ding nungta in. Amen. Na khuavak tui thun khol in, mo neipa hong pai ding, mi siangthote lam kawm a hong pai ciang. Lamto in na om kha thiam, nang tel lo ding ngai ngam lo. Khrist na tete hong deih hi. Na khuavak tui thun khol in, na khuavak tui thun khol in, mo neipa hong pai ciang, mo neipa hong pai ciang, mi siangthote, mi siangthote lam kawm a hong pai ciang. Lamto in na om kha thiam, lamto in na om kha thiam. Halleluiah, amen. Khrist na tete hong deih hi. Ute naute, i vekpi nading tuni piangthaksa zong a tamzaw zong om kha thei ni. Na kha mangthang veina a bei leh i theih loh kalin a nungtolh na hi hi. Kha mangthang veina thak hong guan in ci-inla, veina le khitui ngen pha in. Veina zong ei a hi lo hi, Topan hong guat ciangah a kinei pan ahi hi. Tunin na innkuan na vei hiam? I mipihte na vei hiam? I gam i lei na vei hiam? Na tate na vei hiam? Tua thukhenna ni hong nai zo ta, aw sanggam aw, bang ci ding hiam cih i sa dinga, tua i sak sunginah Tuni-in Jesu Honpa le Topa sangin ah laktohna ah pa ning ci-in ah Jesu Khazih khephung zuanin ah a pai nuamte khatna hong pai phei in hong khukdin ding a, a nihna ah Topa sathau nilhna thak Topa tuni-in kei hong ngahsak in. Nidangin ka veina zah zong vei zo nawn keng, ka thunget zawh zah zong ngen zo nawn keng Topa ci-in ah a utte zong Topa gam le lei a ding ka innkuan uah khanlawhna hong tung hen na cih leh a mai-ah hong pai ding hi teh. Thukhenna ni hong nai zo ta.